Uno dentro la casa, due dentro tre, dietro i temerzo Io non ho niente eh E' un po' Chi è il porco? E' lo zio? E' forse Dio? Ciccio Graziani? 15 euro bro Vuoi una bestemmia? Porco Dio No, sei mutato, Marzò No No No, Giorgio scusa Come gliela tiriamo? Gli tiriamo il knock at ball Gli devi sfonna le mani Mamma mia, tre tacche, due PEM Oh, tarò Chiudi la stream Chiudi la stream Chiudi la cazzo di streaming No Ragazzi Vi porterò la vittoria, cazzo Via Ma guarda qui, gli stronzi infami Via, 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 via Diccio, per non evitare i disguidi Te lo dico Sto mangiando un cornetto alla Nutella Potrebbe Ficché non te lo tieni in faccia A me va bene Ma allora No, i razzi giù Dio, porco Wart Wartissimo Fuck Non possibile Pozzette Pozzette, raga Dai Oh, oh, oh Questa deve andare su tutte le cose del mondo Non c'era sto lama Mi hai spavolato addosto È vero, non c'è Non ho Wolfenstein Ma ho visto che è un giro molto grande Luca, grazie Sì, guarda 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 Mi piace Mi piace il caso Di marzo Ma in realtà Ho un follower Ma non c'è Ma che Uscei Sta rompendo i coglioni da due ore Ban Infatti Ragazzi Li dovete bannare tutti Li dovete bannare tutti Solo io devo poter parlare Sara Scazzi Grazie mille per la donazione Per me possiamo anche pushare Tutti quanti insieme No, no, no Io voglio Voglio noccarne almeno uno Prima di pushare Perché non ho niente Per pushare Me lo chiedevi prima, no? Dicevi Marzo me lo nocchi E io ti dicevo Vabbè Dammi un secondo Adesso faccio così Ok E lo nocco Cioè dimmelo Me lo chiedi Chiedimelo No ragazzi Avete visto che cosa è successo? Avete visto che cosa è successo? Gianno Guarda dalla stream Sono saltato sul razzo Sono saltato sul razzo Ok Ma com'è che cosa è? No ragazzi Questa la dovete clippare Porco Dio La sa uno che c'è Vabbè mi sposto io Aspetta Grazie mille Dio porco Per la donazione Ciao Ok Vai Mannaccia A tutti quelli Che ti hanno partorito Che hanno fatto L'errore più grande Della natura umana Dio a me Porca madonna Potete limitare un po' Quanto rag Giorgio Forti eh Comento pubblicità Sono un analista Ho partito Da mezz'ora Ragazzi Qualora voi Foste in possesso Di Twitch Prime Guarda non ti sento Non c'è la pubblicità Cosa sponsorizzi Prime Aspetta Porco Dio Ragazzi Chiudi la streaming Mese prossimo C'è una cosa Che se non fai Sei stronzo Ma che cazzo Dici Cosa Cosa Ragazzi Stava su Stacco pubblicitario Con Oltre me Ma porca madonna Ma I don't really want no freno Porco Dio La madonna Il nero Tutto in gonna La colonna Super son Ok Ragazzi Sei 10 di mattina Ho dormito due ore Lo vedo Quei fan Che ci topano Cioè Tante sto parlando Sti discorsi No che poi vabbè Certe realtà Comunque nascono È vero Marzo Ma Zumarza Excusez moi Che vedi questa Che fa questa cosa Cioè Andiamo ragazzi Cioè Perché non sta Magari vestita normale E c'ha l'Heggins Tirato fin sopra Alla gola Perché Sei una mignotta Stanno aspettando Ah l'ho visto Allo guarda Power Porco Fermo là Fermo là Rompi quel Vero si può fare La tecnica Marzano Mannaccia Dio Bastardo Fa sfrocio Grazie mille Per i cheer My man Una bestemmia creativa Boh Dio sapone Nella valle del fuoco Che una Che riprendo Dal buon Daniele Battaglia Che mi ha sempre Fatto ride Ti armo Prendi sto Prendi sto Prendi sto Mi darmi una mano Ok C'è uno qua Li sto armando tutti ragazzi Mi faccio l'armata Eccolo Un esercito Dammi una mano Dammi una mano A quello sopra Bru Dai cazzo Come glielo comunico Ah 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 Dobbiamo scappare Magari un suo amico No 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 Dov'è Come lo aiuto No È morto Ma lei sta vedendo Delle puttane E ma perché zano Cioè Non riesco a capire Come è possibile Che ci siano Cioè La gente dice Che io posso essere bannato Perché dico Madonna puttana E questa non viene bannata Dio cane E cioè Dio ma fa la mignotta A livelli estremi Cioè What the fuck Amurante proprio Giorgio Can't take this And me And the way I feel Can't stand Diggie Mmm Maybe I don't understand This You're changing Like it's standing My heart Can't take this And me And the way I feel Can't stand Diggie Mmm Maybe I don't understand Diggie Easy E maiale Dovete smettere Di usare le stesse schemi Ma come le stesse Ma Stai dicendo che io sono di colore? Eh sì Terebbe un peccato Se qualcuno ti facesse cadere No Dove sei Stavo a fare il gameplay Avevo 3 kill Ammazzati No dai Mi dai Cosa? Qualcosa Ho tre bende Puttana Mi aiuto Aiuta Mi aiuta Mi aiuta Mi aiuta Mi ti dico Fai qualcosa Fai fermo Fai fermo Scimmia Si è di fatto così Com'è che si faceva? Fammi fare una cosa Ma Dele Spostami dalla prima Che mi arriva una scicchinata No ma la Avevo fatto il coso Per No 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 Fra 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 Lo fa tutto Posso venire da me Dobbiamo fargli il giro Questo è stato Bullizzato Guardate Guardate Bellissimo Bella ragazzi Spero che la streaming Vi sia piaciuta Ciao